What did Yuji Krishnamurti say when he said, what are you doing? I'm retired. From what? From retirement. Le asked Yuji preguntaron a Yuji Krishnamurti qué hacía, dice estoy retirado, dice ¿de qué te retiraste? Dice de estar retirado. Está retirado. I'm retired from retirement. Full-time retirement. Yeah, because you retire from the idea that you can never retire. You will never be tired. What you are is never being tired, realizing itself. There is no way of retiring. You can feel tired as hell. It doesn't matter. You can never retire. Que da igual lo cansado que estés, nunca te puedes retirar porque no puedes dejar de ser lo que eres, eso para siempre, así que no te puedes retirar. You can have flat tires. Puedes tener las ruedas sin aire, pero no te puedes retirar. Tires without air, but still it's a tire. Puedes tener neumáticos sin aire, pero no te puedes retirar. It's amazing, huh? And anyway, it's mental because it's called retirement. Es algo mental porque se llama el jubilarse o retirarse. En inglés es retirement, que hay en la mente. Mental. Yeah, so but you still want to renounce, huh? Pero aún así quieres renounce? Renunciar. Renunciar, ¿no? Like surrender. No, surrender. Renounce. Renounce, like... Renounce, like there's... renouncing the world is like you say there is no world. Aún así quieres renunciar de la vida como decir que no hay mundo. You want to escape. Quieres escapar del modo de la vida. It's a process of escaping. Un proceso de escapar. You are fed up. Estás cansado con la vida. You are in the federation of fed up people. Estás en la federación de estar cansado con la vida. It's the biggest nation ever, the federation of fed ups. Es la nación más grande que hay. That's called humanity. La humanidad. Fed up beings. Están hartos, seres hartos. Who wants to get out of it. Que se quieren salir. It's all too much. Todo demasiado. Being born is too much. Nacer es demasiado. No, Ramana was creating a nice thing. The renouncing of renouncing. The renunciation of renunciation. Ramana creó esta idea de la renunciación a la renunciación. So now it came up with this whatever nice thing. I asked him if he knows why he what was the circumstance who made him come up with this whatever too. ¿Sabes la circunstancia que le ocurrió que hizo que él dijera eso? So it was like an accident. Un accidente. They wanted to steal his, or they wanted to take his ashram away from him. Querían quitarle el ashram. Because sadhus cannot own something in India. Porque los sadhus no pueden ser propietarios de algo. The sadhus means they renounce the world. El sadhu significa renunciado al mundo. They have nothing to own anymore. No tienen nada que no tienen propiedades ya. So then they had to go to court, and the judge asked him, "You are a sadhu. You are not allowed to own something. What is your position?" Fueron a juicio y le dijeron, tú eres un sadhu, no está permitido que tengas una posesión. And then he said, "No, I'm even renounced renunciation. He renunciado incluso a la renunciación. So I can own again. Entonces puedo tener un It ashram. doesn't matter." Pasa nada. And then, oh, that sounds good. No, eso suena bien. So totality created a circumstance that can happen. La totalidad crea una circunstancia en la que puede pasar eso. So he cannot claim it came from Ramana. It just was a totality creating a circumstance that he has to come up with this whatever. And it became his best whatever he said. Entonces no se puede decir que esto lo haya creado Ramana, sino que fue la totalidad que creó la circunstancia para que Ramana dijera esto y se convirtió en lo mejor que dijo. The renunciation of the renouncer, which can only be done by grace itself. La
La renunciación de aquel que renuncia, eso lo puede ser, solo lo puede hacer la gracia en sí, The dropping of the dropper, el soltar el que suelta, just by being what you are, siendo lo que eres, which has nothing to drop and nothing to gain que no tiene nada que soltar by dropping. y nada que ganar a base de soltar. So you drop the idea that something has to drop for you to be what you are. Entonces sueltas la idea de que hay algo que soltar para tú poder ser lo que eres. You renounce the renunciation. Just by that, what you are can never renounce itself. It never needs to. One more time. If I only could. Sorry. So you renounce the renouncer. By just being that, what never needs to renounce anything to be what it is. Renuncias al renunciador a base de ser aquello que no tiene que renunciar nada para ser lo que ya es. You shouldn't follow. Escríbelo, así puede. Don't follow, especially not me. O sea, no sigas, digo, no persigas, especialmente no a mí. Yeah. No one can do that. That's why they call it grace. Nadie puede hacer esto, por eso le llaman gracia. And grace, dropping grace, is grace. Because grace doesn't need to know grace to be grace. Porque la gracia, soltando la gracia, es la gracia. La gracia no tiene que hacer nada para hacerlo, para ser gracia. So only that what is self, who doesn't need to know self, because it is self, just drops the idea of self. Out of the blue. Sorry. Again. Need to concentrate. Concentrate. This is tricky, I'm trying. Okay. Yeah, I have to. Okay. So that what is the self Aquello que es el ser, never needs to know the self to be the self. no tiene que conocer el ser para ser el ser. And never missing the self. Y nunca se le escapa el ser. Because there is no self to miss. Porque no hay ser que se pueda perder. And that has no interest and has nothing to gain if the false self is realizing or not realizing anything. Y no tiene interés, no hay nada que ganar si el ser falso está realizando algo o no realizando. So the nature of the self is in the presence and in the absence of the false self. That's what is self. La naturaleza del ser está ahí en la ausencia o en la presencia del ser falso, así que está diciendo. So that what is with and without, any presence or absence of whatever you can imagine or not imagine, never needs anything to drop or not to drop, to be what it is. Aquello que está ahí dentro y fuera, no necesita que nada se suelte o que no se suelte para ser lo que es o lo que no es, aquello que siempre. And no one cares if that false self drops anything, or renounces anything, or whatever, because it's a false renunciation. A nadie le importa si ese ser falso suelta algo o no lo suelta, porque es una renunciación falsa. It's a false renouncer renouncing a false world. Es un renunciador falso renunciando a un mundo falso. One illusion calling something else an illusion. Una ilusión que llama a otra cosa una ilusión. Because only an illusion calls this world illusion. Porque solo una ilusión puede llamar a este mundo ilusión. That what is reality doesn't even know itself. Aquello que es no se conoce ni siquiera. And by not knowing itself, it doesn't know any world and no renouncer or anything to renounce. Y al no conocerse a sí mismo, no conoce a ningún renunciador, ni a un mundo que se puede renunciar, ni ninguna otra cosa. That is what you are. Y eso es lo que tú eres. Every night, Todas las noches. in deep, deep sleep, you are in the absolute absence En el sueño profundo estás en la absoluta ausencia of the idiot one thinks to be. del idiota que quieres ser. And every morning this idiot wakes up again Y toda la mañana este idiota se despierta otra vez in his idiotic play en su juego idiótico and story. de historia. But it doesn't make you an idiot. Pero esto no te hace un idiota. You experience yourself as an idiot, but that doesn't make you an idiot. Tú experimentas a ti mismo como un idiota, pero eso no te hace un You idiota. experience yourself of something what is born, but that doesn't make you born. Te experimentas a ti mismo como algo que nace, pero eso no hace que tú no hayas nacido. You experience yourself as whatever, but that whatever you experience, it doesn't make you that, what you experience. Te experimentas a ti mismo como lo que sea, pero eso que tú experimentes no te hace aquello que estás experimentando. No eres- So you never lost anything Nunca perdiste in any nada. experience.
as you cannot gain something in any experience. No puedes ganar nada, tampoco obtener nada en una And experiencia. how many times did you renounce anything, or you dropped and you said, you promise yourself, I never will do again, and never, and what do? ¿Cuántas veces te has propuesto, dices, no voy a hacer esto nunca más, voy a hacer esto, y luego ¿qué hacemos? Always falling in love again. Nos volvemos a enamorar de nuevo. This trap is infinite, Esta trampa es infinita. and love is always promising. Y el amor siempre promete. And you cannot escape. No puedes escapar. But love as a promise, it's promising. You will miss yourself in love as in hate. Pero el amor, el prometer, hace que te pierdas a ti mismo, en el amor como en el odio. And missing means misery.